Tini Noatia hodani bisingo twmani bagwi prostuti meeting hai khe twmani twma kok chajakha, obo kisa discuss khai khnarwdi. Hambai jotono no. Tini chwng iro ekta meeting achukha, tini Noatia hoda rajyo bhittik. E hoda o siddhanto najakha, chini agami 16 July, Robibar, chini Noatia ni bwsa mangwnang Sukla Charan Noatia, bono chwng chini hodani pokho wngwi borom janoknai, oboni bagwi siddhanto najakha, oboni sate chwng taibo oro jukto khlaikha, chini Tipra Hamkrai Montri Bikash Debbarma, bono bo chwng nimontron khlainai. Oboni sate chini hodani prakton rwchapmung kwrwng tai TCS officer kwcham, mane prakton, mane retired thangjak. Wngkhe chini Prakton Chaudhary, wngkhe chini Noatia hodani kobi, oboni hai chwng koyekjon no bo chwng borom janoknai o dino. Oboni bagwi chwng iro siddhanto nalaikha, agami 16 July, Robibar, time khlai 11 ta o. Thai khlai Twibandal Multipurpose Community Hall o. Oboni bagwi chini Noatia hodani prottek lukurokno chini Noatia hoda theke koyo, jate o dino jotono oro o panda o manjakani bagwi chwng Noatia hoda pokho theke, committee pokho theke koimung janogo. To time khlai chwng oro jotono kuthumlainai, sokal 10 ta no jate oro uposthit tonglaitwi jotono. Hambai.